Sapaatip akunnerata ingerlanerani illormi sammisimasavut eqikkarlugit takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Emilia, illit meeqqanut assigiinngitsunik peqqinnartunik nerisaqarnissamut tunngasunik saqqummeeqqammerput, qanoruna pingaaruteqartigisoq peqqinnartunik nerinissaq? Ulluinnarni peqqinnartunik nerinissaq pingaaruteqarpoq. Uani kisianni Børnecop nalaani pingaartissimavarput meeqqat paasitissallugit ulluinnarni peqqinnartunik nerinissaq, kisianni aamma unammisartuulluni, timersortartuulluni, nerisassat qanoq pingaartiginersut imannak paasillugu, ajoqusernnginnissaq, skadesforebyggende, taamani nerisarnissaq, taavalu aamma qanoq nerisassat qanoq pikkorinnartigisinnaanersut, soorlu qallunaatut taasarpaat man kan øge performance, qanoq ja, takutitsinerusinnaalluni taamannak. Aa. Stine, illit aqartarneq kiisalu sinnassaasarnermut tunngasumik atuakkiorputit. Qanoruna taanna isumassarsiaq pinngorami? Aa. Imaattoq nunatta atuateqarfiani suligallarama, upernaaq ilaanni aasalerneraniunngikkuni-una silataatunguna atuakkani tunialluta taava eqqumiitsuliortoq Camilla Nielsen ornigukkami uannut taava atuakkat taakkua qimerluataarlugit. Taava qanoq pinerpoq qaleratigileratta, eqqaamanngilara aqaatsit eqqartuleratsigit. Taava oqariasaarama immaqa atuakkiorarneq tamakkua pillugit. Ilaa. Immaqa suleqatigiissinnaavugut. Taava taamaalluni aallartippoq taava kia ilimagaata ukiut taama amerlatigisut ingerlaneranni piviusunngorleriataassasoq tassa ukioq manna naatsorsuutigimavara saqqummernissaa. Kisianni aamma suliangaatsiaasimavoq, kisianni aamma assut soqutiginarluni. Pissanganarpoq assut, uterfigeqqikkumaarpatsigit. Tassa erniinnaarannguaq. Stine, illit atuakkioraluarlutit arlaannik timersuuteqartarpit ulluinnarni? Suu. Sunamita? Ukiut qulit sinnerpakka massakkut fitnessertarlunga aamma inuumarissaataarnermik, kisianni aamma suli taanna pinnginnerani aamma nammineq inuusunnerugallarama timersortarnikuullunga, arsartarnikuullunga, badminton suloqarneq taavalu aamma taekwondo aallutarineqarnikuullugu. Taamaattumik inuuninnut aamma mikisuullungali ilaanikuuvoq timersorneq aamma taanna pinngitsoorsinnaallugu taava ukiut ingerlaneranni allanut saallungalu taava kisianni aamma suli aallakkusullugu fitnessertarpunga taava qasujaallillunga, qasujaalliniarlunga timersortarlunga. Aa, arlaatigut eqqarsaatiginikuuiuk nerisaqarnerup tungaatigut peqqinnarnerusunik nerisarnissaq taamanikkut timersornerusarallaravit. Ilaanna taanna allaqqutaarsinnaanngilaq soorunami makkua nerisassat periaannaat tamakkua pinaveersaartillugu naak taamanikkut inuusunnerugallarama immaqa pivallaanngikkaluartoq kisianni takussaasarpoq soorunami kisianni aamma taakkua aamma nerisassat soorlu makkua timiusiat, imaattut tallit qanoq taasarpaat, iluaniittartut taakkua naanut iluaqutaasinnaasut. SIS-aasartut. Aap, taakkua. Aappi. Fibereqarluartut. Fibereqarluartut. Suu. Imatut taama kisianni aamma soorlu qaqortuliat makkua qaamanerusut meeraalluta sungiusimasarpugut kisianni taarnerusut aamma paasigakkit peqqinnarnerusut nerisalerlugit. Taamaattumik ilaasimavoq, aap, taanna aamma peqqissumik nerinissaq aamma nalunnginnatsigu kaangisorpallaarut allatulluunniit taava puallapallussinnaasarluta. Emilia, tassa ilissi ippassaaneeraannannguaq taamatut oqaraanni meeqqanut U12-unut pisoqartitseqqammerpusi, qanorpiaruna taamatut aaqqissuisimasusi? U12 aamma U13-ip. Aa. Børnekoppertitsivugut Maniitsormiut Kaassassummiut tikipput sisamanngornermiit sapaatip ilanngullugu unammisaqattaarlutik. GSS Håndboldiminngaanniit una akisussaaffik aamma paareerusukkatsigu meeqqat timersortiinnarnagit peqqinnartumik aamma inuunerulernissaat tassa toqqaassiillugit, paasitillugit suut toqqaraanni timersortartuunik suna imarinera taamannak. Taamaasilluta ataatsimiittajuuleratta børnekoppillugu qanoq ingerlanniarnersoq aaqqissuussaq qanoq piniarneripput. Siulittaasutta piumasaqarfigivaatigut, ujartuissasugut kinamita saqqummiisinnaava qanoq iliussuugut, qanoq ingerlassava. Taava GSS Håndboldimi suleqatigeerralluta vidensdelerilluta, oqaloqatigiilluta, isumasioqatigiilluta, meeqqat atuarfianni læringsmålit nerisaqarneq pillugu, timersorneq pillugu, taakkua aallaavigalugit sanasimavugut, ataatsimeeqattaarluta ilinniartitsisoq Pipaluk Møller peqatigiiffimmi aamma peqataasartoq. Tassa takusinnaavagut massakkut aaqqissuussap ingerlaneranni uku assit. Susoqartoruna? Uani meeqqat issiaviit aajuna akornanni gruppikkaartippagut, holdit pingasuugamik, Kaassassuk, NUK aamma GSS. Taava unammisaqattaartut akulerutsikkusukkatsigit aamma una kammagiinneq aamma aallutareerusukkatsigu ikinngutitaartorneq aamma ila timersornermut ilaagami. Eqimattakkaarlugit avippagut, suleqatigiissillugit taamannak, saqqummiivigivagut naatsumik meeqqanik tulluarsarlugu, paasinartumik, pissutigalugu meeqqat ila timersortartuaqqat timersoriarput, atuariartunngillat, kisiat una imarisaa pingaarneri uagut aallaavigivagut, orsoq, fedt og kulhydrat og protein, qanoq agguataaraanni nerisaqarnermi qanoq atorluarsinnaanersut. Taava Najaja Lyberth, assammik arsarluni allanut, nunanut allanut unammiartortartoq. Taanna qanoq timitaliisoralugu imannak saqqummiilluni aamma qanoq nammineq inooriaaseqartoq eqqarsaatigisarpa, ilumut pingaaruteqarpa. Taanna nammineq aamma soorlu makkua sininnerit, iluamik soorlu sinippallaannginnerit, tamakkua aamma nammineq saqqummiuppai. Meeqqataa takusinnaallugu ilumut pingaaruteqarpoq. Taava uninngaannaannginniassammat meeqqat imaattortippagut, aktiviteteqartippagut aalallutik, suleqatigiillutik una holditut, kammalaatigiinneq kisianni aamma soorlu aajuku meeqqat takusinnaavagut, stafetsertippagut, gruppinut qulaaluanut averiarlugit. Taava ukua fedt, kulhydrat og protein, peqqinnanngitsut, peqqinnartutaallu ikkullugit. Taava arpariarlutik ikkuttarlugit. Suna soorlu ikkuttarlugit? Soorlu assitalernikuuakka, ukua plakatit nammineq sanaarinikuugatsigit. Soorlu miatagooq avocado, suua, peqqinnartuua, peqqinnanngila, sumut ikkussava, kulhydratiua, proteiniua. Taava soorunalimi ilai nalorsarput. Aamma ajunngilaq, kisianni pissarsiaqarfigisimavaa takuneqarsinnaavoq. Aamma eqqarsaqqaarlutillu pillutik inequnarami assut. Tassami aamma inersimasuugaluarluni nerisat ila qanoq suunersut immaqa eqqarsaatigineqarneq ajorput. Taava qanoq meeqqanut ilikkarteqqaarpisigit tamakkua nerisassat assigiinngitsut soorlu orsoq, kulhydrat taamatut qanoq iliorpisi? Paasitillugit suunersut assitalerlugit, ukua kulhydrat paasitillugit, nå, qanormaa pastat, risit, tamakkua taamannak assitalerlugit taavalu puugutaasaq titartarlugu, takullugu titartarlugu imannak puugutaasaq iluani imannak annertutigissaaq agguaakkuutaarlugit taamannak unammilertillusi, aqaguani unammilerussi kulhydrat annertunerulaassooq, unammereerussi protein annertunerulaartillugu, soorlu taamannak assitalertillugu. Taava taamaaseriarlutik aktiviteteqareermata isumasioqatigiillutik assitalerakku aamma imminut soorlu naqqissinnaallutik, nå, kukkusimavugut, taava taarserlugu taamannak. Taava qujanartumik tapersersorneqaratta Brugseniminngaanniit. Brugsenit peqqinnartunik nerisassanik sassaalliuteqarluni. Meeqqat taanna nammineq peqqinnartunik toqqaasinnaallutik taanna nereqatigeerrallutik peqataasut tamarmik. Assorujuk nuannerpoq. Taava nerisassat suut tassani sassaalliutigineqarpat? Sandwichiliorput, taava sandwich ukua eqqaaneratuut taarneri, fiberitallit. Taavalu dressingeqalaarluni orsoqartussaammat nerisassat. Soorlu meeqqat taamani isuma imaattorlugit. Nå, eqqaamavisiuk tamakkoqartussaq. Taava neqerpassuit, kapisili pujuugaq, manniit, kukkukuut, naatitarpassuit, aamma ukua grøntsagit, nammineq sanasinnaallugit, immussuit tamakkua, taavalu qaqqortarissat ilaalu ilanngullugit, taavalu imeq. Taava aamma immaqa paasititsiniaassutigisimassavarsi qanoq pingaaruteqartiginersoq imertorluartarnissaq. Ja. Najaajap erseqqissaarutigisorujussuuaa tamanna. Nalunnginnatsigu ila kiagukkaangatta timeq, imeq aniatittaraa. Taamaammat tamakkuararpassuit aamma GSS-imi peqatigiiffitsinni suleqatigiittorujussuusaratta immitsinnut ataqatigiilluta, suliaq annertoorujugami aamma. Taava soorlu ingerlanitsinni, qanoq, siulittaasutta ilaat, siulittaasup ilaat nikuilluni sukkut aamma eqqaallugit, energidrikki ilaatigut aamma eqqaallugit qanoq ajortiginersut, soorunami aamma sodavandit, aamma sodavand zero-ugaluarpata makku sukkoqanngitsut, sooq imissannginnerigut. Tamakkua immitsinnut ataqatigiilluta nuannersumik ingerlalluni. Ja. Ernumassutigilaarnikuugaluaratsigu ila timersortartuaqqat issiaannarlutik. Ernumalluta piumassuseqarpallaassanngitsoq kisiat pikkorissuarput, tusarnaarluarput, nuannerpoq assut. Aap. Pissarsiaqarfigisimavaa assut aamma nuannisaqatigiikkamik. Una peqqinneq nerisaqarneq oktoberimiilli aallartisarparput maani Nuummi Sermersooq Kommune håndboldskolertitsimmat. Tassani aallartisarparput. Annikitsuugaluaq kisianni aallartisarparput. Taava maannakkut annertunerulerluni. Nalunngilarput GSS-imi siunissami aamma ingerlariaqqissalluta arlaatigut ujartuilluta. Lekkele. Lekkele. Pikkele. Avanguju. Ii. Nikolaj Benjaminsenip Facebookikkut toqqaannarluni tassa liverluni uanga inequlluni aqarnera piffissami kingullermi ussataallualaavippoq. Aqqartoorlu aallakaatitap naalernerani oqaloqatigineqassaaq. Halorniakki. Nå, Lekkele Steen Jeppesen takuarput puiseerannguaq aqartittoq. Illillu massakkut aqarneq sinnassaanerlu pillugit atuakkiorlutit. Aap. Una Lekkele aamma illit tusaamaviuk? Aa, ilaana. Suliffitsinni kingullermik tilbaagetrækkernerma ilarput ullaakkorsiunnguatsiarunarluta takutikkamiuk tamatta susoqartoq sunaana pillugit illartaqartartoq aarimmi sunaaffa puisinnguaq pillugu taamatut aqarsisoqartoq taava paasigakku assut aamma qungimmeqaanga aamma illaqatigiinnarlugu suleqatikka. Aa, illimmi Emilia aamma illit taanna takoreersimassavat? Ja, takuara. Aqarnermi illit arlaatigut aqartarpit tassami? Ilartarpunga suu. Ja, tassa illit aqarneq pillugu Stine atuakkiassannut misissuininni sunik aqarneq tunngavissisimaviuk? Aa. Taanna tunngavia ilaatigut unaavoq immikkuullarissuunera aamma soorlu aallarniutaasumik eqqaakku taanna isumassarsiaq taanna takkummat eqqarsalernikuuvunga aamma taakku arlaatigut misissuiffigerusullunga aamma tamatta meeraallutali aamma kingornussiaagami aamma taanna aamma immikkuullarissuulluni oqarnittut taamaattumik qanoruna soqutiginnilersimavunga soorlu qanoruna paasiniavigineqarsinnaassusaa taanna annerusumik taava kisianni aamma paasivara taakkua misissukkannit ilisimasat ikittuararsuupput saqqummersitat sammisaq taanna pillugu taanna uani soqutiginnilersitsivoq aamma aqaatini sinnaassaatinik tunngatillugu. Aap. Susoqarmanuna taamatut soqutiginnilersimavoq atuakkiornissannut, tassami sooruna? Immaqa allaaseriinninneq nuannarigakku, ilinniartuugamali Ilisimatusarfimmi allanilu immaqa aamma taanna alaatsinaanneq, aamma ulluinnarni aamma ilaatigut arlaannik ilaqutariinni akuutilluta ulluinnarni eqqarsaatigineq, arlaat meeraq aqarneqartut allatullu ilaaginnartutut ilaa ilaqutariit iluanni aamma soorlu paniga eqqarsaatigalugu mikinerugallarama aamma aqarneqartartut aamma ilaatigut taakkua peqqutaallutik soqutiginninnut taanna pinngornikuuvoq. Aa, illit nammineq aqartarpit? Aqaateqalaarsinnaasarpunga paninnut. Kisianni aamma malugivara misissuininni angutit aqarpiartanngillat, aamma takutittanngilaat angutit meeqqamut arlaannut ernutamut ulluunnut arnat atornerusarpaat, immaqa aamma arnanut nalinginnaanerusuugami aamma ajornannginnerummat tassa oqarluinnarluni taava kisianni angutit takutippallaaq kisianni aamma paniga aqarsinnaasarpara aamma, aamma oqalukkaangakku. Emilia, illimmi taanna arlaatigut maluginiarnikuuiuk soorlu Stine oqarpoq angutit taanna pigisorsuunngikkaat. Ilumoorpa arnat, illit aamma maluginiarnikuuiuk arnat aqarnerusartut angutini sanilliullugu? Taamanna oqarmat. Angaaraga eqqaavara. Anaanama ania. Aqartorujussuusarnikuugaatigut. Kisianni suu ilisarisinnaavara una angutit aqannginnerusartut arnaninngaanniit. Tassa allamut saassaagut. Nikolaj Benjaminsenip Facebookimini liverluni puiseeqqamik aqaanera siammarterneqangaatsiarluni ussataallualerpoq. Taanna video maannamut 37.000-tingajariarluni isiginnaarneqareersimavoq. 1500 qisuariarfigisimavaat, 1600-riarlunilu siammarterneqarsimavoq. Takki una. Tikilerluta naammattuuga. Lakkele. Lakkele. Pikkele. Avanguju. Ii. Lakkele. Avangi. Halorniakki. Ja, maanna Kujataanut tassa Aappilattumut toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Nikolaj Benjaminsen. Aluu, Nikolaj. Tusaasinnaaviuk? Aluu. Aluu. Ilaana. Susoqarsimanersoq una oqaluttuartilaarusullutit, aatsaannguaq tassa takuarput aqarpaluttutit. Susoqartoq una? Ja. Tassa una angalaaqammerluta tikikkiartornittunni naammattuugarput ineqigilerlugu ornikkimagakku kammassuarnut Christian Egedemut. Taava eqqarsaatiginngilara tikikkakku tassa assileqattaaginnassallugu pigaluarpara. Kisianni eqqarsaatimik tikimmanga sinerissamiitikka kammalaatikka takisassilaarussullugu taanna film liveriutigalugu aqarlugu tassa taamani pivara. Aap. Sunaaffa taamani takorloorsimanngikkaluarpara aamma. Maannamut 37.000-eriarluni takuneqarsimavoq. Qanoq misigivit? Misigisimavit? Tassa nuannaaqaanngitsoq, annerpaaq uanga piginikuugakku annerpaartaa. Taava misigisimavunga qujallinga taamatukuluurtigineqarsinnaasimammat. Aqartarnerujussuit taanna suminngaanniit aallaaveqarpa? Taanna aqartarnera inuusuttuaranngornerninngaanniit pinngoriartorsimavoq, immaqa ittunninngaanniit kingornussarisimassanerlugu naligallarpara maannakkuugallaraq, kisianni inuusuttunngoriartornerni assut aqartarnera sakkortusigaluttuinnarani. Aa. Nunaqqatitimmi aamma aqartaqaat, nalunngiliuk tamanna? Tassa nunaqqatikka amerlanerpaartaat nalunngisakka aqartartut arlaqaalupput. Taava uanga maani nunaqarfitsinni taanna aqartarneq atugaasukuluugami. Taava immaqa nunaqqatigiisugut amerlanerpaat aqartarpugut. Ullualunnguit matuma siorna Facebookimi qupperniliorputit maannamut 4200 malinnaavigineqalereerpoq. Sooruna? Tamanna eqqarsaatigisimannginnikkaluarpara una pilersissallugu. Kisianni ikiorneqarlunga taava maannakkuugallartumik taanna qupperneq sananikuuarput ikiorteqarlunga. Aap. Taannami qanoq siunertaqarpa? Tamanna ingerlalluaannassappat, eqqarsaatigerpiarpiarpiaannavippara pinngortissallugu nutaamik niuertarfeeqqamilluunniit pilersitsiumaarlunga. Pisussaa takutikkumaarpara qanoq ingerlanissaa. Pissanganaq. Tassa Nikolaj Benjaminsen Aappilattumiittoq, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, ajunnginniarinalu. Qujanarlu. Isersimmaqatikka tassa siulliit tassaapput pisiniarfimmiunngorniaq Helga Jacobsen. Aamma taassuma niuernermut ilinniarfimmi tassa aqqutissiuussisorisimasaa Sonja Christensen, tamassa tikilluaritsi. Qujanaq. Helga Jacobsen, siullermik ilinniagaqalerluni qanoq ippa? Aa, nuann. Illit ilinniagaqarnissat soormitaava pimoorussimagit? Angusaqarusuttuugavit ilaa? Tassa angusaqarusuppoq. Tassa aajuna Sonja, illit Helga qanimut sullissimagakku tassa praktikkerfissarsiuunerani aqqutissiueqataasimavutit. Helgaana sutigut pimoorussaqartartoq? Tassa Helga naak innarluuteqaraluarluni, innarluutini aporfiginngivillugu, ilinniarusussuseqartupilussuuvoq. 2016-imili Helga ilisarisimalerpara. Taavalu malinnaaffigalugu ulloq manna tikillugu. Tassani takusinnaavara inuttut nukittuujusoq, piumassusilik, eqeersimaartoq, assut ilikkarusussuseqartoq, taavalu tunniussimasorujussuaq. 2017-imi TNI Flexi ukiut siulliit atuarneq naammassigamiuk akissarsitinneqarpoq inortuinngivilluni ukioq ataaseq atuariartortuaannarnini peqqutigalugu. Tassuuna takutereerpaa ilumut qanoq pimoorussitigisoq ilinniarusussuseqarluni. Tassa ilinnialernissamut aqqutaa qanoq ingerlasimava, naatsukullammik taassagukku? Tassa nalunngilara inuttaat oqaloqatiginerani højskoleqqaarnikuuvoq. Taavalu aamma Paamiuni Majoriaqqaarnikuuvoq. Taava ukiut marluk TNI Flexi tassa karakterit qaffassaariarluni TNI Basissimut isersinnaannguarami ukioq ataaseq aamma TNI Basis naammassisimavaa. Tassa praktikkernissaminut alloriartussanngorama aporfissat siulliit takkussimapput. Qanoruna aporfissaqarsimasoq? Tassa TNI-mi ilinniakkat taakkua praktikkerfipput tassa ilinniarfimmi sungiusarfeqartussaagamik. Taava TNI Basissi taanna ukioq ataaseq atuagarsorneriinnaviuvoq. Tassa imaappoq ukiut atuagarsorneri 1-iminngaanniit 4-mut tiguvai. Taava taassuma kingorna praktikkerfissarsiortussaavoq ukioq ataaseq praktikkiinnaavittussaalluni. Taava tassani, tassa ingerlaqqissaguni pinngitsoornani praktikkerfissarseqqaartussaavoq. Inuttaa ilungersugaatsiarnikuuvoq, allattaqattaarluni, saaffiginnittarluni, ilaanni uanga oqalutsigisarlunga, ilaa oqalunniarnermigut innarluuteqalaarami, atortarnikuuvaanga soorlu sianertillunga arlaannik nassuiarusukkaangami. Helga, ilinnut tunngalluinnartumik massakkut takusaqartussanngorpugut. Tassa Helgap ilinniarneranut atatillugu maani Nuummi praktikkerfigisimasani Elgigantimi suleqatigisimasaa praktikkernissaanullu suliniuteqartoq paasiniaavigaagut Helgallu Elgigantenimi praktikkernera nuannaarutigineqarluarpoq. Nuuk Centerimi Pisiffiup pisiniarfiisa ilaat qanna Elgiganten tassaavoq Helga Jacobsenip ilinniarnerminut atatillugu praktikkerfigisaa. Suleqataatalu Helga ima oqaluttuaraa. Aliikkutaasuaannarpoq, arlaannik inissiarnertuaannarpoq, iseraangama isigerujoortarpoq. Ilassinneqarnissamut tungaanut isigeqqaarluni, taava ilassinngikkangama sweet. Taava aliikkutaasarpoq. Helgap maani praktikkernera decembarimi 2019-imi aallartippoq, suliffimmilu sunniuteqarluarluni. Malunnartumik qiimmaneq siaruartarpoq tassami soorlu iseraangat aliikkutaasarnermut qiimmannartarpoq, sulerusussusaa annertusarpoq. Sulerusussuseqarneq Helgap takutittagaa suleqataanut sunniussimasoq Pisiffimmi ineriartortitsinermut siunnersortip Helgallu Elgigantenimi praktikkilernissaanut suliniuteqarsimasup oqaatigaa. Suleqatigisimasaasami ilaat ima oqariartuuteqarsimavoq. Helga suliartorsinnaaguni ullut tamaasa nuannaarluni taamallu atugassaqartitaalluni aamma uagut allat tamatta sapinngilagut. Qanoq assiliat, qanoq assigiinngitsinnaatigineri takutillugit. Nuannersumik qanoq sunniuteqartigisoq uatsinnut tamatsinnut. Innarluutillit Pisiffiup immikkoortortaqarfiini assigiinngitsuni suleqataasinnaanissaat suliffeqarfimmiit aamma pingaartinneqarpoq. Isumaqarpugut kikkut tamarmik inissaqassasut. Taavalu aamma uagut suliffeqarfittut annikitsuarannguamilluunniit peqataasinnaagutta ulluinnarni aamma taakkua misigisimallutik atorfissaqartinneqarpunga, inissaqartinneqarpunga. Helgap innarluuteqarnini pissutigalugu oqalunniarnera ajornakusoortarpoq. Taamaattorli sulinermini paasissutissiilluartartoq Thomas oqarpoq. Aamma paasititsilluartarpoq suleqatiminut taavalu pisinianut aamma paasitittarpai pisiat qanoq iliissanersut taavalu arlaatigut ajoqusersimappat qanoq maangaateqqinnissaat tamatta kalerriutigisarpai. Suliassallu assigiinngitsut aamma Helgamut tulluarsapallanneqartarsimapput. Ingammik ukua timimigut unammillernartuutai soorlu akini paasivarput akini ikkussuilluni torrappallaanngitsoq. Amiilaarsimalluni ila aggerluni. Ia soorunami suliarissanngilatit. Taamaammat aamma qanoq. Uatsinnut nunarsuaq aamma alla sungiunniarsarivarput tassani. Eqqarsartariaaseq allaanerusoq, Helgamut pitsaanerpaaq. Suleqataalu naggataagut ima oqarusupput. Helga nuannareersuartarpara tallimanngornikkut alakkartaritsigut illartilluta, eqilaarluta, tusaasinnaajuaannarparput aggeraangavit. Qujan illiugavit. Maqaasinarputit aasiit maani. Taanna maanngaqqinnissaat. Qilanaarnartuaannarputit. Helga, maqaasineqarputinngooq. Oqaasii qanoq origivigit? Tuppallernaqaat. Aamma ullumi alakkarsimavat ilaa? Maqaasilaarsimassuatit aamma illit? Ja. Aappi. Tassa Naalagaaffiit Peqatigiit inuit pisinnaatitaaffii pillugit isumaqatigiissutaa naapertorlugu kikkut tamarmik ilinniagaqarsinnaatitaapput. Tassa soorlu massakkut Helga takoreerparput, taamatut inuttut alloriarluni ilinniagaqartoq. Taavalu aamma niuernermik ilinniarfimmi assigiinngitsutigut allanik innarluutilinnut aamma ilinniartoqarpoq. Soorunami ilinniarfiup tapersersuinissaa qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaartorujussuuvoq. Pissutigalugu soorlu taamatut aporfeqaqattaaraangamik ilinniartut pingaartumik sungiusarfissaminnik ujaasitillutik nikallortaramik nassaarneq ajuleraangamik. Immaqa imminut upperiunnaarlutik, tatigerpiarunnaarlutik. Kisianni aqqutissiuisutut tapersersuigaangatta periarfissaannik allanik ujartueqatigalugit, una misiligut imaasiulaarit, taava qiimmattaramik soorlu uppereqqilerlutik eqqarsarlutik, kaammattorneqarpunga sapinngilanga misileeqqilaarniarlanga. Taamaammat pingaartorujussuuvoq tapersersorneqarnissaat. Tassa immaqa aamma ilinniarfiup innarluutilinnut allanut ammaassinissaa taanna ilisimasaqarluarnissaa tapersersuinissaa tassa pingaaruteqarpoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq tassa immikkoortitsinatta periarfissalli tamaasa periarfissittariaqaratsigit taavalu tulluarsartariaqarpagut pisariaqartitaat aallaavigalugit. Taava sapinngisamik atuarfimmi taakkua anguniarsarisarpagut inatsisip iluanni naak ilaatigut aporfissaqartaraluarluta. Tassa Hilka ilanngutassiami takulingarput Mikannguaq Kreutzmann taanna qanoq ilisarisimaviuk? 2016-imi højskolelærertakoqarpiarpara Mikannguaq. Aap, tassa takusaqarfigissavarput, tassa Maniitsormiu Mikannguaq 36 ukiulik innarluuteqaraluarluni sulinermut saniatigut timersortarfimmiingaatsiartarpoq, taannalu paasiniaavigaarput. Pillutit. Mikkuliortupiuk? Maniitsormiut ilisarisimalluagaat Mikannguaq Kreutzmann 36-nik ukioqarpoq, innarluuteqarnini aporfiginagu timersortarfimmi takussaajuartuuvoq. Nukappiaqqallu isikkamik arsartartut sungiusaasooqataaffigalugit. Qeqertartumi meeqqanut uigiliviinni. Aap. Nuannersuuvoq. Mikannguaq sapaatip akunneranut pingasoriarluni meeqqat sungiusaasuuffigisarpai. Taassuma saniatigut aamma nammineq arsariartarluni. Aamma, aamma. Taamaasilluni sapaat minillugu ullut sinneri isikkamik arsarnermut tunngatillugu timersortarfimmiittarluni. Utoqqartaat ataatsinngorneq, pingaartunngorneq, tallimanngorneq. Taava meeqqat marlunngorneq, tallimanngorneq, arfininngorneq. Meeqqanik sungiusagaqarneq ilaanneeriarluni suliassaq imaannaanngitsuusinnaammat Mikannguaq aperaara meeqqat sungiusartagai qassiunersut aamma tamaasa aqussinnaanerai. Tamakillugu 21. Tamaasa aqussinnaavigit? Ilaana. Ajornaajoq. Aap, ajornaajoq. Mikannguullu sungiusartagai assigiimmik isumaqarput. Nuanneq. Mikannguaq nuannerpoq sungiusaasoralugu. Ajunng illarnartarpoq ilaanni nuannerlunilu. Qanorlu sungiusarneqartarnersut apeqqutigaara. Arparusaarluta Mikannguaq oqaraangat arparaallutta. Sukkatikkaartarluta taavalu trænerluarnissaq pingaaruteqarpoq. Kissasseriarluta arpaqattaariarluta saqittaateriarluta holdiliorluta unammilertarpugut. Mikannguaq isikkamik arsaannermik soqutigisaqarluartuummat ilanngullugu aperaara Kaassassuup saniatigut allanik illersortagaqarnersoq. Liverpool. Isikkamillu arsarnermik soqutigisaqarluarnerata tunniusimaneratalu Kaassassummi meeqqanut sungiusaasutut toqqagaaneranut peqqutaaqataapput. Imaattoq, tunngitsaartussaarumaartoq siunikuuakkit. Apiinniqaama piumaarnittunga taava akiakki piumaartunga. Juani. Sungiusaasuuneq sunngiffimmini aallutarivaa. Mikannguarmi timersortarfimmiittaraluaqaluni aamma ukiorpassuit paarilluakkaminik suliffeqarpoq. Aamma ukiut pilittanni ajunngitsoorsuuvoq aamma pilliffiit. Maniitsuminngaanneersoq Mikannguaq Kreutzmann takullugu, alianaak. Assut. Tassa ilittulli aamma suliuk pisiniarfimmi. Ja. Soqutigisassat assigiissimapput. Ja. Ja. Tassa imaat sorniat innarluutillit ilinniagaqarnissamut siunnerfillit qanoq kaammattorsinnaavisi soorlu uku illit misilittakkat eqqarsaatigalugit? Tassani nuannarisorujussuuara Pisiffik taamatut eqeersimaartigaluni innarluutilinnik aallussilluarnera. Tassuuna takutippaat ajornanngitsoq ilinniartuuteqarsinnaaneq. Taamaammat neriuttupilussuuvunga suliffeqarfiit allat, allaffimmiut aamma pisiniarfiit allat ila periarfissarpassuaqarami aamma eqeersimaarfiginerulissagaat taamaasillutik perusuttut, ilinniarusuttut akorlugit aallartissinnaaniassammata. Massakkummi immaqa isiginnaartoqassooq suliffeqarfinni immaqa angivallaanngitsuni ilinniartuuteqarnissamut kajumissinnaasut. Taakku qanoq siunnersorusussinnaavigit? Kaammattorusuppakka niuernermik ilinniarfimmi sianissasut paasiniaallutik qanoq ilillutik ilinniartuuteqalersinnaanerlutik imaluunniit ilinniarfeqarfittut suliffik akuerisaasinnaanersoq. Ullumikkut saqqummersitsinerit ammarneqarmata qanoq tiguneqarpat? Tiguneq aggiasoqarluarpoq assut, assut qujamusuppunga taamatut maluginiarneqarmat aamma. Suliniummi sunaana tassani saqqummiukkusukkisi? Tassa uanga soorlu immaqa ilisimaneqareersoq 16-imi saqqummerama kannguttaatuliornerit akiorniarlugit allannguerusullunga taanna tassanngaanniillu ingerlatilernikuuara assigiinngitsutigullu samminikuullugu oqalugiartarlunga piviusulersaarusiami ilaallunga saqqummersitsisarlunga tassa taanna isumaq saqqummiupparput ukiut pingasut matuma siorna taava suliaarujoorlugu tassa massakkut iluatsikkami oqariartuutaa assut suli pingaarami. Neriunnermi uanga tuniserusullugu taavalu aamma qaamanermi takutitserusullunga aqqusaagaqarsimagaluarlutik ingerlariaqqissinnaasutit. Tassa taassuma isiginnaagassiap saqqummersitassiallu taavalu ukiaru atuaganngortussami aamma oqariartuutaa annerpaaq taanna. Sammisatsinni tunngasumik takusaqassuugut tassa Tarnima Nammatai qulequtaralugu Katuami eqqumiitsulianik saqqummersitsisoqarlunilu isiginnaagassiaq takutinneqarmat peqataavugut. Isiginnaagassiaq Tarnima Nammatai. Saqqummersitsinermilu qulequtarineqartoq tusagassiortuni ippassaq pingasunngornermi takutinneqarpoq. Saqqummersitsinerup oqariartuutigai qulequttat tallimat tassaasut: Kannguttaatsuliortarnerit, pissaanermik atuipilunneq, akerlileerusussuseq, isumakkeerinninneq asanninnerlu. Suliniummilu ilaatigut isumaginninnermut aqutsisoqarfik suleqatigineqarpoq. Aallaqqaataani eqqarsarnartorujussuuvoq qanoq iliussavarput ila qanoq isikkulerlugu saqqummissavarput. Taamaammat aamma isiginnaartitsinermi tassa instruktøratta qanoq oqartarpat, pikkorissusianik uagullu malinnaalluarniarsarinitsinni imaattoq takuarsi aatsaannarsoq takutilaakkat qanoq kinguneqariartuaartut. Asasara. Ataata. Asasara anaana. Saqqummersitsineq Tarnima Nammatai Freeze Productionip isiginnaagassianut immikkut suliaagaluarluni atavoq. Aaqqissuisullu Kukki Nukap eqqumiitsuliortunut piumasarisimavaa qulequttat tallimat aallaavigalugit isummersussasut. Hans Trapp Freeze Production suleqatigalugu uanga immikkoortoq una saqqummersitsineq aaqqissuuppara. Jukki Rosing, Parma Brandt, Rasmus Lyberth aamma Kukki Nuka eqqumiitsulianik saqqummersitseqatigiipput. Una asuliinnaq takugutsigu. Isikkua soorlu Kristus imaattoq. Kikiattungaanikoq. Kisianni aamma uninnganngilaq. Timaata anniaataa saqqummersinniarnikuuara titarnerinnaat atorlugit. Titarnerit uani aamma takuneqarsinnaapput qaamasut. Tassa taanna qaamaneq takutinniarsaraa. Piareerpisi, akkiarpunga, sumiippisi, akkiarpunga. Qaa, sumiittusi una? Saatina, taattu patseqar. Altså, de er fantastisk dygtige jo. De har så mange kompetencer hver især. De har flere aldre. Isiginnaassiami peqataasut pikkorilluinnarput. Jeg synes, det er fantastisk at arbejde med. Tamarmik immikkoorluinnaq piginnaasaqarput peqataasullu ukioqatigiiaanngillat. Tassami isiginnaartitsisut kinguaariit pingasungajapput. Taamaattumik isumaqarpunga nuannerluinnartumik suleqatigalugit. Anna, iluamik, nå. Nipilersornerup silarsuaani nalunngilluagarput Rasmus Lyberth. Pinngitsaallungalu eqimmanga. Allamik eqqarsaateqanngilanga, guuteqanngilaq, guuteqanngitsorsuuvoq. Isiginnaassiami inuttaajutigaluni siullerpaamik qalipakkaminik saqqummersitseqataavoq. Kisianni qalipaaneq aatsaat immaqa ukiut tallimat missaanni qaangiupput iluamik aatsaat paasigakkit qalipaasinnaallunga. Taannalu tassa iserfiginiarsimasavara assut. Qalipakkakka ulluinnarni qalipattakkakka allaanerujussuupput ukua, ukua aalajangersimasumik imaattoq qinnuiginerannut tunngaamik. Kisianni uanga qalipattakkakka angisoorsuupput. Kukki Nuka, tassa assersuutigalugu Rasmus Lyberth isiginnaassiami peqataajutigaluni saqqummersitsivoq. Tungaanut qanoq sivisutigisumik piareersarsimavisi? Paasinngilara. Soorlu assersuutigalugu Rasmus Lyberth uani peqataavoq, saqqummersitsitigaluni isiginnaassiami peqataalluni. Tungaanut qanoq sivisutigisumik piareersarsimavisi? Tassa soorlu aatsaannguaq oqartunga ila ukiut pingasut matuma siorna isumassarsiaq pinngorpoq. Taava tassanngaanniit suliniutigilerparput kingusinnerusarilaartukkullu isumaginninnermut aquteqarfik ilanngulluni tassani. Taava tassani pimoorutilerparput. Taavalu ukioq kingulleq assut sukataarullugu. Agguataarnikuuagut Hannilu suliassagut, Hanni soorunami ilitsersuisuugami pikkorissorujuk isiginnaagassiaq taassuma isumagivaa, taava saqqummersitsineq uanga isumagalugu. Kisianni tamaat isigissagaanni tupinnaannartumik Hanne Trapp Friis sorpassuit ataatsikkoortissinnaasaramigit isumaginikuuai, uanga isumagisassakka taassumunnga naleqqiullugu annikinnerulaarput. Taava eqqumiitsuliortut soorlu uanga aaqqissuussani eqqumiitsuliortut nassaariortornikuuagut eqqarsarluta imanna siullermik isumaqaraluartut uanga saqqummersitsissasunga kisima. Kisianni taanna uanga perusunnginnakku. Nuannarisarakku inuusuttunnguit aamma ilanngutissallugit, taakkua takutissinnaanngorlugit. Tassa sisamaallusi saqqummersitsivusi, ataqatigiinniartussaagassi, qanoq issimava ataqatigiissaarnissai? Ilimagassani ajornannginnerujuuvoq, ukua assorujussuaq suleqatigiuminarnikuugamik toqqakkagut. Kisianni aamma soorlu eqqarsaatigigutsigit Rasmus Lyberth utoqqartaraarput. Taava uanga qeqqani oqaannarluta utoqqasaajuvunga. Taava aamma inuusuttaqarluta. Taakkua qanoq taasarpa, erfaringi, misilittakkat. Misilittakkat assigiinngitsorujussuusut ataatsimoortillugu pissanganartortaqarput. Taavalu aamma angutit marluk, arnallu marluk ila aallaavigut assigiinngitsorujuugamik, tassuunatigut pissanganartortaqarput, imaattoq suliagut, tassami ataqatigiissinniarsaralugu imminut oqalutsissinnaanngorlugit. Saqqummersitsineq taavalu isiginnaagassiaq qanoq siammartissuisiuk? Siullermik tassa Nuummi takutissavagut, isiginnaagassiaq april 29-ani aallartikkunik pingasoqarluni takuteriarluni Kujataanut angalassooq. Kisianni saqqummersitassiaq Nuummiikkallassooq, qaammat iluitsoq. Kujataanut ilaassanngilaq. Kujataani angerlartissuaat maanna naammassigunikku. Tassani uanga aamma ilaassanngilanga. Ukiaru taava avannaanut angerlartissuarput. Saqqummersitassi tassani aamma nassassuarput. Johannes Sigurdsen, siullermik sumiuuit? Ikerasak. Ikerasammiuuvunga avannaaninngaanniit Uummannap eqqaani nunaqarfik. Angerlarserfigiuaannarpara. Tassa aana uagutsinnut aqqut qummukanneq. Tassa aasaagaluarpat, upernaagaluarpat, ukiuugaluarpat. Tassa oqquiffissaqartuaannaratta qanoq nassuiassanerpara. Inoqarami aamma tassa kiinnertuartut, saamasut, ilassiortut. Johansi, kingumut qivialaassuugut. Tassa Katuami 2018-imi appisimaarnernit tigulaarissaagut. Alunnguit. Siullermik ilisaritilaarlugu imminut. Avannaamiuuvunga. Ikerasammi peroriartorpunga. 1992-imi inunngorpunga. Taava kisianni massakkut maani Nuummi ilinniartitsisut naammassinikooriarama musikskolemi sulisarpunga ulluinnarni. Ujartara qaamani. Tappingersutut silami. Ujartara qaamani. Soqutigisakka paanikooriupput arsarneq, taava nipilersorneq, kisianni massakkut arsarneq tunukkallarluni nipilersorneq annertuumik aalluppara. Kisianni. Takorluuqarpit siunissamut? Tassa ulapikkunnaamiguma immiuterusukkaluarpakka, erinniannguakka, taalliannguakkalu. Nipilersoqatissannik ujarlilaariarlunga. Neriuppunga iluatsitsiumaarlunga. Kammara tasiussavakke. Bye bye. Qujanaq, qujanaq. Imminut takoqqulaarluni qanoq ippa? Soorunalimi kingumut qivialaarluni paquminartoqalaartuaana. Tassa immaqa ilanngutassiami eqqaatsiarneqarpoq immiussinissat. Aa. Maannamut qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa pilersaarutaajuaannarpoq imannak saqqummersitsinissaq tassami. Ullutsinni imminut akilersinnaarujussuanngikkaluartoq nipilersortartuusugut soorlu visitkortitut atorsinnaagatsigu soorlu. Soorlu suliffeqarfiit immaqa aana kortera uunga sianiinnassuutit tassami. Tassa sinnattorisarpara suli saqqummersitsinissara una pinerullugu tassami, kalaallit inuiaat kingornussassaqassasoq aamma uanniit tassami uani pivallaanngikkaluarlunga annertuumik tunniussassaqarusukkama aamma. Taanna pinerullugu saqqummersitserusuppunga. Tassa siulliit tungaanut aamma ulapputissaqalaannguatsiarputit immaqa aana. Tassa taanna tikissavara imaattoq ulluinnarni massakkut ila meeraqarlungalu, nipilersornermi ilinniarfimmi sulillungalu taava piffissaaruttoortarama erinnat iluamik samminissaanut. Imannak aalajangerallarnikuuvugut soorlu juullip tungaanut ungasikkaluartoq. Tassa ajunngilaq. Tassa juullisiutinnguamik taalliornikuugama erinnerlugulu. Taava takorloorpara taamanikkussumik juullernissaanut saqqummersikkumaarlugu. Scenemut qaqiinnarsinnaavutit. Qujan. Taava taqqiisaa piareersarninni. Aap. Uagut maani oqalorujuussaagut. Kukki Nuka, Uummannameersuugavit nipilersuutini tusarnaarnissaq ilinnut qanoq pingaaruteqartigaa? Pingaaruteqartuaannarnikuuvoq uani. Aamma meeraagallaratta, meerannguugallaratta, soorlu ataatarput sinnassaaniaraangami, atuakkami atuarnani guitarinik tiguinnarlugu erinarsorluni nipilersorluni sinnassartarnikuuaatigut. Aamma qatanngutikka eqqarsaatigissagukku nipilersorneq uagutsinnut pingaarutilerujussuunikuuvoq, angajora professionaliunikuuvoq, heavy rockimik nipilersortarnikuuvoq. Uanga allaat misililaarnikuuara inuusuttuugallarama rockbandimik erinarsortuullunga. Kosmos. Arnakkulu illimmi? Aamma uanga ataataga erinarsortarpoq, ingammik tassami siornatigut meeraalluta aamma saqqummersitsisarluni, saqqummersitseqataasarlunilu. Taavalu nipilersuutinik tusarnaalaartuaannartut, nipilersortartunillu angerlarsimaffipput eqqumiitsuliortunik nipilersortartunillu. Aamma imaqarluartarami. Qujanaq unnuk manna peqataasinnaagassi. Johannes Sigurdsen maanna appilerpoq, atussavaa Ikerasak takanna. Siulii nunannguaq najortuarsimasaq maannakkut kinguaaqarfiga. Nuannaralugu najortuariga Ikerasak toqqissisimanartitara. Siulittami najortuarsimasaq sorsuuteqarlutik nunagisaat. Assorarlutik ilungersungaarlutik Ikerasak nunaga napatitaa. Nuannaralugu ungagiuarpara qaqugumullu najortuassavara. Avataaqaqqani soorlu paarsisuli isikkivinnguaq nuanningaarluni. Siulittami najortuarsimammassuk ataqqillugit ingerlateqqitsigu. Kinguaasugut uteqqiaffigisaqarput qaqugumullumi najortuassallugu. Taamaalilluta sapaatip akunnerata ingerlanerani illormi sammisimasagut takutippagut, sapaatip akunnerata tulliani marlunngornermi takuss. Inoqarami kiinnertuartunik saamasuunik ilassiortunik. Perorfigaara taamak ittoq ungagiuagara. Asanningaartulik qanilaartunik. Siulittami najortuarsimammassuk ataqqillugit ingerlateqqitsigu. Kinguaasugut uteqqiaffigisaqarput